Yie aengx caux nyei baeqv daaih mborqv biouv. Caux naaic ti orm aqv. Wuov, nzueic cuotv aqv ga'sie gaax. Zungv njiec haaix fai weih mi'aqv nzueic gorx ga'sie. Laengz zingh ih hnoi naaiv Thursday วันที่ 6 oc. เดือน 8, 8 hlaax saeng-6. Hnoi yie daaih mborqv biouv nyei naaiv. Daaih oc. Norm aac. Good drive, good drive.